كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا على اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأعنا على اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم اجعلنا من العاملين بعلمنا. اللهم اجعل علمنا حجة لنا يوم نلقاك، ولا تجعله حجة علينا يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тахана Делан пурбанца 29-гӀа дарс ду вай ШафиӀи мазхӀабан фикъхӀ. Имам Аби ШужаӀас яздина йолуш ду ГӀаятул-Ихтисар я Такъриб я Мухтасар Аби ШужаӀ олуш долчу жайна. Таханлера вай дарс فصل في أوقات المنهي عن الصلاة فيها. Шена чохь ламаз дан карахӀат долуш йолу хенашах лаьцна хир ду вай. Муаллифас боху, رحمه الله تعالى: وخمسة أوقات لا يصلى فيها. Пхи хан ю хьуна шена чохь ламаз ца деш. إلا صلاة لها سبب. Шена цхьа бахьана долуш долу ламаз и дацахь. Масалан, шен цхьа бахьана долуш долу ламаз, и карахӀат хан йолуш, масалан, стаг маьждиг чу ваханехь, маьждиг хьурмат ламаз дан мегар ду цунна, хӀунда аьлча и шен бахьана долу ламаз долу дела. И хӀун хенаш ю хьуна аьлча, بعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа йолу хан, и малх хьалабаллалц ламаз дар нежелательно ду, карахӀат ду. وعند طلوعها حتى تتكامل وترتفع قدر رمح. То есть Ӏуьйра ламаз дича малх хьалабаллалц, и малх хьалабаьлча, и дикка оцу стигалахь хьалабаьлла, قدر رمح, цхьа цамзий барамехь и хьалабаллалц йолу хан. وإذا استوت حتى تزول. И малх юккъе баьлча, нис юккъе баьлча, и цхьа жимма дӀатовжалц. То есть малх нис делкъана, и нис дуьненан юккъе, и малх нисбелча, цхьа жимма малх бузехьа, и дӀатовжалц йолу хан. وبعد العصر حتى تغرب الشمس. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, и малх чубуззалц, وعند الغروب حتى يتكامل غروبها. ТӀаккха и малх чубузча, и чубуьззина баллалц. ХӀокху и ламаз карахӀат долуш долу хенашах пхеа декъе яккха, في الحقيقة ши хан бен яц иза. Иза малх хьалаболучу хенахь, и хьалабаьлла баллалц, малх чубузучу хенахь, и чубуьззина баллалц. И ши хан ю иза. КарахӀат йолу хан. Оцунна далил Ӏукъба ибн Ӏамирс дийцина хьадис ду, Сахьихь Муслим чохь деана долуш. Цо аьлла, رضي الله عنه: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى أن نصلي فيهن. أو أن نقبر فيهن موتانا. Кхо хан яра Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, ламаз дан нахью деш, оцу кхаа хен чохьа велла стаг дӀаволла нахью деш кхо хан яра. حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع, малх хьалаболучу хенахь и хьалабаьллалц, وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس, делкъана и нис юккъе хӀоьттича цхьа жима дӀатовжалца, وحين تتضايف الشمس للغروب حتى تغرب. И малх чубуза болабелча, и чубуза баллалц. И кхо хан Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ламаз дан, стаг дӀаволла нахью дина кхо хан яра аьлла. وحين تتضايف الشمس للغروب. И تتضايف бохуш дерг иза حين تميل, то есть дӀабуза иза, дӀабуза и болабелча, и дӀабуьзна баллалц боху, и تتضايف бохург تميل бохург ду. Амма дакъа дӀадоллара оцу хан чохьа, иза цигахь лууш дерг хьадисангахьа, именно оцу хан чохь дакъа дӀадолла, масалан, шен кхин хан и дӀадолла хан йолуш, дакъа дӀадолла хан йолуш, именно оцу хенан и дӀататтара, я и хан къастаяра стаг дӀаволла. Иза нахью дина ду пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай и ши хан ю элира-кх иза, في الحقيقة ши хан ю элира-кх вай, и цо хьахийна йолу и пхиъ хан вай цхьаьна тоьхча, и малх юккъе баьлча аьлла йолу и цхьа хан йоцург, важа йиъ хан оцу шина хан чу йогӀуш ю. Цунна Сахьихь Бухари чохь деана хьадис ду Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: نهى عن الصلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس وبعد الصبح حتى تطلع الشمس. Делан Элчано нахью динера малх бузал тӀаьхьа, малх чу буззалц ламаз дарах, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалабаллалц ламаз дарах нахью динера Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ТӀаккха кхин цхьа хаттар ду тӀаккха хӀинца кхузахьа, и карахӀат лууш дерг карахӀату тахьрим ду я карахӀату танзихӀ ду? И карахӀа бохуш долу ша и мусталахь, и ша и дош عند الأصوليين, ахь дича, хьуна къа доцуш, ца дича дика долуш долу хӀума ду. И цунах карахӀату танзихӀ олу. Амма карахӀату тахьрима, иза и мусталахь ша хьарам, и хӀума нежелательно ду, хьарам ду. Иза цхьаболу хьалхалера Ӏеламнаха, имам Ахьмад, имам ШафиӀи, хьалхалера Ӏеламнаха хьарам долуш долу хӀуманна карахӀат лелош хилла дош. أكره كذا, масалан, и хӀума суна ца деза, суна и хӀума нежелательно хета, и карахӀат, и суна ца деза бохуш долу и дош цара хьараманна леладора. Кхузахь лууш дерг хьарам ду я танзихӀи ду? Карахьат танзихӀи иза дича хьуна къа доцуш, ца дича дика долуш долу хӀума ду элира кхуй. Цигахьа шина декъе бекъабелла Ӏеламнаха. ХӀокхахь лууш долу карахӀат, иза хьарам хиларна ду я просто ца дича дика долуш, дича къа доцуш дерг ду аьлла. Цигахь ражихь дерг вай ШафиӀи мазхӀабехьа, тӀаккха имам Нававис Равда чохь, Шархьул МухӀаззаб чохьа иза ма хьахадара, иза карахӀату тахьрими ду аьлла. Иза имам ШафиӀиса Рисала чохь хьахийна. И карахӀат дуьйцучехьа, цигахьа кхузахь лууш дерг карахӀат ат-тахьрими ду аьлла. Амма и карахӀат дан шен нагахь чохь бахьана долуш долу ламаз и далахьа, вай хьахийра иза, маьждиг хьурмат ламаз, и санна долу ламаз, шен цхьа бахьана долуш долу ламаз, иза юкъара доккхуш ду оцу карахӀатан. والله سبحانه وتعالى أعلم. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.